U Montri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma deilang wa ki symbud montri ka jylla u Sniawbhalang Dhar wa u Prestone Tynsong, u Lamphrang ka yung dorbar chna aiñ u Thomas A Sangma, deilang wa ki MLA wa kiwi kiwi de, ha ka 29 tarik da lai pait ki ya ka yung dorbar thymme ka jylla wa em ha New Shillong, yow bud dien yei pynchna ya kani ka yung dorbar. Kam wow pynkynmaw wa i tnum kyllung kani ka yung da ur i ha ka 21 tarik u Naisan 2022, hei wa ka sorkar da dep yooluti ka wow pynemkam noh ya kani ka yung dorbar pynhaw snem 2022 hi. I chna ya kani ka yung da sdang i nadooh u Naiynru 2019, tangwa da sangeh noh yei chna hadien wa hap i tnum yow pynman ya ka takit yow tip yei daw wa jia ini. Yei takit da pynman leh da ka IIT Guwahati, kawa da ong ym em biang i rukom yakrehkam lang da waroh kiwa chna ya kani ka yung, hei wa i tnum da man iwa khia palat yeiwa ye u kyrchan, kamtæ da ur noh i. U Montri Rangbah da pyntip u wa kattæ da sdang wow pynkhooid noh ya iwa da ur da pra yow sdang biang yei kreh. Ha kani ka dorbar mang tyngka wa da dep ka sorkar da booh bhah ko 35 klur yow chna pyndep noh ha uni u snem ya kani ka Meghalaya Legislative Assembly Building.